Bon tardi, awe nos ta akinan huntu ku e gruponan di gruponan di karnaval, nos ta huntu ku e representantenan ku ta organisando esaki ku Minister Xiomara Maduro. Stichting Musica kier a trese su palabrashon dilanti ku nos ta super kontento ku inisiativa aki ku a wòrdu tumá pa asina hasi dia 26 un parada, si nos por wak den seno kultural. Tambe duna oportunidat sigur pa nos músikonan por subi kaminda despues di un largu tempu ku esaki no tabata posibel. Nos ta hopi kontentu ku esaki ta posibel pa e gruponan ku por a inskribí kaba, konfirmá. Awe nos por a skucha e gruponan ku ta bai partisipá i Stichting Musica kier deseá tur hende hopi éksito. Stichting Musica kier invitá tambe pueblo di Aruba pa asina bin uni huntu, brasa nos promé parada despues di largo tempu i laga nos tur ban sinti nos ku nos ta un Aruba dushi. Despues di un reunion hopi fructifero ku e gruponan ku ta partisipá, un total di seis grupo ku ta partisipá den e Parada Nashonal di Lus dia 26 di februari. Kada grupo ku nan preguntanan, kisas sierto dudanan ku nan tabata tin, a keda tresí padilanti i a wòrdu kontestá tambe. I de na final di e reunion, kada un di e gruponan a aprobá un bia mas nan partisipashon den e Parada Nashonal di Lus, ku ta e komienso pa asina aki nos por drenta bèk den normalidat i pa nos drenta tambe den luna kultural ku ta bai ta tumando lugar manera kustumber den luna di mart. Di ki banda nos ta invitá e komunidat pa yuda e gruponan aki ku bo partisipashon, ya ku esaki ta un fundraising di parti gobièrnu ta ta yuda e gruponan ku sierto fondonan, pero na final ta keda na e komunidat tambe pa inskribí na e gruponan aki, un total di seis grupo ku ta partisipá i pa asina aki yuda nan pa nan por rekoudá nan fondonan nesesario pa karnaval otro aña ku ta karnaval 2023. Nos tabata tin un bon reunion ku tur e lidernan di e gruponan ku ta bai partisipá den lokual ta bai ta e Parada Nashonal di Lus. Un parada na antesala di lokual ta bira selebrashon di nos Dia Nashonal otro luna. Nos ta sende mecha e biaha aki djasabra dia 26 i pa e motibu aki nos a sinta awe ku tur e gruponan ku si a bisa ku nan kier partisipá akinan pa nos pasa den tur e reglanan, pasobra kon ku bai kon ku bin esaki no ta un parada normal di karnaval. E ta si klaramente ku nan partisipashon di e gruponan di karnaval, di bandanan ku ta kustumá di toka den Aruba su karnaval i e ta un momento pa hasi un fundraising pa asina por bai dignamente representá den lokual ta bira Karnaval 23. Pero mas ku klaro mester bisa e tabata un bon reunion. Tin un gana, tin un entusiasmo grandi. Aruba ora ki nan ta den su momento dus di su salida, su exit strategy, i kiko mas mihó ku nos tur por bini huntu komo pais, komo grupo, komo bandanan pa asina nos por disfrutá di lokual ta di nos, kual ta bira e orenan e Parada Nashonal di Lus akinan. E invitashon ta pa bo por bini, pa bo por join, lokual ta bira bo grupo preferí, pa asina riba e notanan di e bandanan, di e músika pa kual Aruba ta konosí kuné den su karnaval, pa nos tur pasa den e kayanan di Oranjestad i lusi e kolornan di bandera dje Aruba. E invitashon ta na abo. Despues di un bon reunion ku nos tabata tin awe, sigur nos lo bai Aruba lo bai eksperensiá un bunita parada di lus.